Seigneur, mon Dieu, aujourd'hui, je m'approche de toi avec le cœur rendu, les yeux encore marqués par le silence de la nuit, mais déjà baignés d'espérance à la lumière douce de ce nouveau jour. Je ne viens pas avec empressement. Je n'apporte aucun plan. Je viens seulement tel que je suis, entier et imparfait, prêt à recommencer une fois de plus en ta présence. Avant de dire quoi que ce soit d'autre, je dois te remercier. Merci Seigneur pour un jour de plus. Un jour qui n'est pas le fruit du hasard, ni l'œuvre du destin, mais un cadeau de toi, silencieux, immense et rempli de possibilités. Merci parce que je suis encore ici, parce que mon cœur bat encore, parce que l'air remplit encore mes poumons, parce que malgré les nuits sombres et les larmes qui coulent parfois sans raison, je me suis éveillé. Et m'éveiller, Seigneur, c'est ton miracle quotidien. Je ne me suis pas toujours réveillé avec ce sentiment de gratitude. Il y a eu des jours où je me suis levé sans percevoir ta main tenant la mienne. Des jours où j'ai couru accomplir mes tâches sans d'abord m'agenouiller pour entendre ta voix. Des jours où mes yeux étaient ouverts, mais mon âme dormait encore. Et pour cela aussi, je te rends grâce. Car ta patience dépasse mes négligences et ta miséricorde se renouvelle chaque matin, comme le dit ta parole. Lamentation chapitre 3, verset 23, même quand je ne le mérite pas. Mais aujourd'hui, c'est différent. Aujourd'hui, je choisis de commencer avec toi. Je te remets les premières pensées de ma journée, les premiers mots de ma bouche, les premiers soupirs de mon esprit. Et en faisant cela, je t'invite, humblement, à marcher avec moi à travers chaque instant qui m'attend. Seigneur, je ne sais pas ce que cette journée me réserve. Je ne sais pas si ce seront des sourires ou des douleurs. Je ne sais pas si ce sera une journée légère ou s'il y aura des pressions, des épreuves, des décisions difficiles. Mais ce que je sais, c'est que ton amour est constant, que ta grâce est suffisante, que ton esprit m'accompagne et que, quoi qu'il arrive, rien ne peut me séparer de ton soin. Et cela me suffit. Aujourd'hui, plus que te demander, je veux te remercier. Remercier pour l'invisible, pour ce qui semble petit, mais qui n'existe que grâce à ta fidélité. Merci Seigneur pour le lit dans lequel j'ai dormi, même s'il est simple, même imparfait. Il a été un refuge pour mon corps fatigué. Merci pour la maison, pour chaque mur qui m'a protégé du froid, de la peur, de l'abandon, pour les clés que je tiens encore en main, pour chaque porte que je peux ouvrir librement. Merci pour la nourriture, même modeste, même rapide, car beaucoup crient dans la faim, tandis que j'ai de quoi poser sur la table. Merci pour la santé, même fragile parfois. J'ai encore la force de marcher, de parler, de penser, de respirer, de prier. Merci pour les relations, pour ceux qui m'entourent, qui me soutiennent, qui m'enseignent, même quand ils échouent à tout me blesse. Merci pour chaque personne que tu as placée dans ma vie, pour aiguiser mon caractère ou consoler mon âme. Merci surtout pour ta présence, pour ce lieu secret où je peux entrer sans être jugé, où je peux dévêtir mon âme des masques exigés par la vie, où je peux être simplement ton enfant et rien d'autre. En ce début de journée, Père, je te consacre mon être, mes pensées, mes intentions, mes pas, mes affections, mes paroles, mes actions. Je dépose tout à tes pieds. Je ne veux pas marcher en mode automatique. Je ne veux pas simplement réagir à la course du monde. Je veux vivre avec conscience, avec dessein, avec discernement. Aide-moi, Seigneur, à ne pas me perdre moi-même aujourd'hui. Que je ne sois pas dirigé uniquement par les agendas et les obligations, mais par ta voix douce et paisible. Que je ne sois pas seulement efficace, mais sensible. Que je ne devienne pas simplement productif, mais présent. Apprends-moi à discerner l'essentiel, à trouver le sacré dans les détails, à reconnaître ton toucher dans l'ordinaire. Car je sais que tu es Dieu non seulement dans les miracles grandioses, mais aussi dans les gestes les plus discrets, dans la rosée du matin,
dans le sourire inattendu, dans le silence qui apaise, dans le souvenir qui réchauffe le cœur. Aide-moi à vivre cette journée avec les yeux de l'esprit, à percevoir l'invisible, à aimer sans attendre en retour, à pardonner sans avoir toutes les réponses, à faire confiance sans tout maîtriser, à semer sans voir encore le fruit. Donne-moi un cœur enseignable, un esprit doux, une pensée centrée sur la vérité. Délivre-moi, Seigneur, de gaspiller ce jour, de le vivre avec précipitation, distraction, superficialité, que je n'arrive pas à la fin de cette journée avec la sensation d'avoir seulement survécu, mais avec la conviction d'avoir vécu avec toi, moment après moment. Ravive en moi la joie du salut, la simplicité de l'Évangile, l'émerveillement devant ta bonté. Éveille-moi à ton amour, cet amour plus ancien que le temps, plus fort que la mort, cet amour qui me rejoint même quand je ne sais pas prier, quand je n'ai plus de mots, quand il ne me reste que des larmes. Apprends-moi à t'aimer en retour aujourd'hui, Seigneur, non pas seulement avec des cantiques ou des promesses, mais avec mes choix, avec mes décisions, avec la manière dont je regarde l'autre, dont je traite mon prochain, dont je réponds à l'inattendu, dont je gère ce qui m'a été confié. Et si à un moment de cette journée la peur veut parler plus fort que je me souvienne, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, verset 1. Si l'anxiété vient me troubler, que je repose sur cette promesse. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Première épître de Pierre, chapitre 5, verset 7. Si je me sens seul, que j'entende ta voix me dire « Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point ». Épître aux Hébreux, chapitre 13, verset 5. Et si à un moment je tombe, que je ne me cache pas dans la honte, mais que je cours vers toi avec repentir. Car ta grâce est toujours plus grande que ma faute, et ta croix toujours plus puissante que mon péché. Oui, Seigneur, aujourd'hui est ton jour, et moi, je suis à toi. Alors, entre avec moi dans les heures à venir, assieds-toi à ma table, marche avec moi dans les rues, parle-moi en chemin, corrige-moi si je m'égare, soutiens-moi si je faiblis, et enlace-moi, toujours, quand j'oublie que je suis aimé. Que ce ne soit pas un jour quelconque, mais un jour visité par toi. Un jour où je ne vis pas comme quelqu'un qui tente de survivre, mais comme un enfant d'un royaume éternel, invisible et glorieux. Merci Père, pour tout, pour ce jour, pour une chance de plus, pour une nouvelle matinée. Reçois maintenant ce commencement, reçois ce cœur qui se tourne vers toi avant toute chose. Que chaque battement, chaque décision, chaque parole, chaque pensée soit pour ta gloire. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon Seigneur, mon compagnon de toutes les matinées. Amen. Seigneur, après t'avoir remercié pour ce nouveau jour, après avoir reconnu que c'est par ta bonté que je me suis réveillé, je ne peux pas avancer sans ouvrir devant toi l'endroit le plus profond de mon âme. Car même si mes lèvres peuvent chanter tes louanges, il y a en moi des choses qui ne peuvent se dire qu'en silence, des paroles que seul ton esprit sait traduire, et des douleurs que seul ton amour peut guérir. Aujourd'hui, en ce matin qui s'éveille avec des promesses de lumière, je ne veux pas seulement marcher avec toi, je veux marcher purifié, je veux avancer léger, je veux continuer sanctifié. Je veux que la lumière qui brille dehors trouve aussi un espace pur à l'intérieur de moi. C'est pourquoi, avec crainte et vérité, je m'approche de ton autel pour confesser. Je confesse, Seigneur, que j'ai péché. J'ai péché lorsque j'ai cessé de te faire confiance pour m'attacher à ce que je voyais. J'ai péché quand j'ai voulu garder le contrôle de mes propres mains, alors que je prétendais t'avoir tout remis. J'ai péché quand mes pensées ont erré dans des lieux qui n'honorent pas ton nom. J'ai péché quand j'ai été orgueilleux, quand j'ai été égoïste, quand j'ai choisi l'indifférence plutôt que la compassion, la critique plutôt que l'intercession, le silence passif plutôt que la vérité dans l'amour. J'ai péché, bien des fois, non par ignorance, mais par faiblesse, en sachant ce qui était bien et en choisissant malgré tout ce qui est mal. J'ai péché, Seigneur, même quand personne ne voyait, même quand tout le monde m'applaudissait.
même quand l'extérieur semblait en ordre, mais que l'intérieur criait grâce. C'est pourquoi, avec honnêteté et vulnérabilité, je me dépouille de toute apparence. Je retire tout masque, je renonce à toute prétention de perfection, et je me tiens devant toi tel que je suis, un enfant dans le besoin, un être humain marqué par la chute, un cœur qui a soif de restauration. Seigneur, purifie-moi. Purifie-moi, comme le psalmiste te l'a demandé. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, verset 10. Lave-moi avec ton pardon, comme on lave un vêtement souillé dans des eaux pures. Car il y a en moi des zones qui gardent encore des ombres. Il y a des pensées que je n'ai pas encore soumises. Il y a des habitudes qui m'enchaînent et des attitudes que j'aurais déjà dû abandonner. Pardonne-moi, ô Dieu, pour le temps gaspillé à des choses vaines. Pardonne-moi pour les paroles dites sans amour, pour les réactions irréfléchies, pour les moments où j'ai trop parlé, ou pour ceux où je suis resté silencieux alors que j'aurais dû défendre ce qui est juste. Pardonne-moi d'avoir été lente à écouter, prompte à juger, impatient envers les autres et complaisant avec mes propres fautes. Et par-dessus tout, Seigneur, pardonne-moi pour chaque fois où ta voix a été noyée sous le bruit de mon ego. Je sais que je ne peux pas me purifier moi-même. Je sais que je ne peux pas régénérer mon cœur tout seul. C'est pourquoi je viens à toi, car toi seul peux transformer la boue en jardin, le désert en source, la culpabilité en délivrance. Ta parole dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. Et je le crois, non parce que je suis digne, mais parce que Jésus a déjà payé le prix, parce que ton Fils a déjà versé le sang qui me lave, parce que la croix est encore suffisante, parce que ta grâce ne périme pas, parce que ta miséricorde me poursuit encore, même lorsque je m'éloigne. Aujourd'hui, en ce matin, je reviens comme l'enfant prodigue qui, fatigué de la distance, ne veut plus que sentir les bras du Père. Je reviens avec les pieds sales de mes chemins tordus, mais avec le cœur brisé. Je reviens sans excuse, sans justification, sans faux semblant. Je reviens les mains vides, mais les yeux pleins de larmes. Je reviens parce qu'il n'y a pas d'autre lieu où je trouve la paix. Et je me livre, Seigneur. Je te remets mes péchés et ma honte. Je te remets mes fautes et mes répétitions. Je te remets mon esprit agité, mon cœur partagé, mes intentions corrompues. Car j'ai besoin d'être refait par toi. J'ai besoin d'un nouveau départ, et toi seul peux me l'offrir. Ne me rejette pas, Seigneur. Ne retire pas de moi ton esprit. Ne me laisse pas au même endroit d'où je t'ai cherché. Restaure-moi. Restaure ma vision, ma soif, ma flamme. Restaure ma sensibilité à ton toucher, ma crainte de ta présence, ma faim pour ta parole. Rappelle-moi que le repentir n'est pas seulement la tristesse. C'est une décision. C'est un retour. C'est un changement de direction. Et je veux changer. Je veux t'aimer plus que le péché. Je veux désirer la sainteté plus que le plaisir immédiat. Je veux préférer ta voix à l'approbation des autres. Et si je tombe de nouveau, et je sais que cela peut arriver, relève-moi par ta compassion. Redresse-moi par ta vérité. Restaure-moi par ta grâce. Car il n'y a pas d'endroit où je désire vivre plus que dans le centre de ta volonté. Et si mes émotions sont fragiles aujourd'hui, si mes réactions sont injustes, si mes impulsions sont mauvaises, que ton esprit m'interrompe, que ton amour me saisisse, que ta vérité me redirige, car plus que d'avoir raison, je veux la paix avec toi. Plus que de défendre mon orgueil, je veux me courber sous ton autorité. Plus que de paraître juste devant les hommes, je veux être pur devant toi. Seigneur, réorganise mon intérieur. Ouvre les portes que j'ai fermées par peur. Brise les pactes que j'ai faits avec le confort. Libère-moi des chaînes du passé, des paroles qui m'ont mal défini, des voix qui m'ont convaincu que je ne changerai jamais. Aujourd'hui, je crois, tu me transformes encore. Tu agis encore en moi. Et tu as encore la patience de façonner le vase brisé. Merci, Père, de m'écouter. Merci, car même quand tous auraient abandonné, toi, tu insistes pour me restaurer.
Même quand je me cache, tu me cherches. Même quand j'oublie, tu m'appelles par mon nom. Aujourd'hui, je choisis de te confesser non seulement mes fautes, mais aussi ma totale dépendance. Je dépends de toi pour respirer. Je dépends de toi pour aimer vraiment. Je dépends de toi pour pardonner. Je dépends de toi pour me relever. Je dépends de toi pour vivre. Et même quand j'essaierai de marcher par mes propres forces, rappelle-moi avec tendresse que sans toi, je ne peux rien faire. Évangile selon Jean, chapitre 15, verset 5. Apprends-moi à être comme l'enfant qui n'a pas honte de demander de l'aide, qui n'a pas honte de pleurer, qui court vers les bras du Père, même après avoir fauté. Père, je ne veux pas seulement te servir, je veux t'aimer. Et celui qui t'aime, t'obéit, non par peur, mais par reconnaissance. Alors, renouvelle en moi le désir d'obéir, de vivre dans un repentir quotidien, de ne pas marchander avec la vérité, de ne pas cacher ce qui doit être exposé à ta lumière, de ne pas relativiser ce que ton esprit a déjà dénoncé. Touche chaque partie de mon être qui résiste encore. Touche les habitudes que je refuse de lâcher. Touche les attachements qui m'éloignent de toi. Touche les blessures qui me font encore réagir avec dureté. Et guéris, Seigneur. Guéris-moi de moi-même. Guéris le cœur endurci. Guéris les mauvaises intentions. Guéris les désirs déformés. Guéris les souvenirs qui m'emprisonnent. Guéris les liens invisibles avec tout ce qui m'empoisonne de l'intérieur. Et alors, quand ton pardon me couvrira comme un manteau, que je sache aussi pardonner. Que je n'oublie jamais que j'ai été grandement pardonné et que je n'ai donc pas le droit de retenir le pardon des autres. Donne-moi un cœur miséricordieux. Donne-moi le courage de recommencer. Donne-moi l'humilité de faire demi-tour quand il le faut. Donne-moi la sagesse de reconnaître mes erreurs et l'audace de changer. Et par-dessus tout, donne-moi l'assurance que ton amour demeure, que rien, absolument rien, ne pourra me séparer de ta miséricorde renouvelée, de ta grâce qui me couvre et de ta présence qui m'enveloppe. En ce jour, Seigneur, ne me laisse pas rester le même. Que ce repentir devienne transformation, que cette confession devienne libération, que ce moment de reddition devienne le point de départ d'un temps nouveau avec toi. Au nom de Jésus, qui m'a pardonné, purifié et appelé par mon nom, je prie. Amen. Père bien-aimé, après t'avoir remercié pour ce nouveau jour, après avoir ouvert mon cœur dans un repentir sincère, les mains vides et les yeux lavés de toute prétention, je m'approche maintenant de toi avec des supplications, des requêtes qui jaillissent de mon âme fragile, assoiffée de ta direction. Car je reconnais, Seigneur, que je ne sais pas conduire cette journée seule. Je ne sais pas marcher sans trébucher. Je ne sais pas quoi faire de mes forces si elles ne sont pas guidées par ta sagesse. C'est pourquoi, en ce matin, avant que les responsabilités ne se multiplient, avant que les voix extérieures ne tentent d'étouffer la tienne, je te demande, conduis-moi, protège-moi, dirige chacun de mes pas selon ta volonté. Je ne te demande pas simplement de me mener là où je désire aller. Je te supplie de me conduire là où tu sais que je dois être. Dépose en moi un esprit obéissant, afin que je te suive même lorsque je ne comprends pas le chemin. Donne-moi une âme douce, pour ne pas résister lorsque ton esprit voudra me rediriger. Donne-moi des oreilles sensibles à ta voix, pour ne pas confondre mes élans avec ton appel. Seigneur, je te demande ta protection, mais pas seulement contre les dangers visibles. Je te supplie de me protéger de ce que je ne peux pas voir. Pensées toxiques, influences déformées, décisions précipitées, tentations déguisées. Garde mon cœur de l'orgueil qui se déguise en confiance en soi. Garde mon esprit de la peur qui cherche à se faire passer pour la prudence. Garde ma bouche des paroles irréfléchies qui blessent, même lorsque je ne veux faire de mal à personne. Garde mes yeux, Seigneur, qu'ils ne se perdent pas dans des comparaisons vaines, dans des distractions stériles, dans des images qui m'éloignent de la pureté. Garde mes pieds, qu'ils ne courent pas vers l'erreur,
qu'il ne reste pas figé lorsque tu dis « avance ». Je te supplie de tout mon être, protège-moi de moi-même. Protège-moi de mes schémas répétitifs qui m'enchaînent. Protège-moi des routines qui émoussent ma foi. Protège-moi de la fatigue qui engourdit mon âme et de la précipitation qui étouffe ma sensibilité. Et protège aussi, Seigneur, ce que j'aime, ma famille, mon foyer, chaque personne que je porte dans mon cœur. Couvre de ta main puissante la vie de mes enfants, de mes parents, de mon conjoint, de mes frères et sœurs, de mes amis les plus proches. Que chacun d'eux soit touché par ta présence aujourd'hui. Que nul ne s'éloigne de la portée de ta grâce. Délivre-nous des pièges invisibles de l'ennemi. Délivre-nous de la violence soudaine, des paroles empoisonnées, des relations toxiques, des voix qui détournent, des décisions sans sagesse. Donne-nous une atmosphère de paix. Que notre maison soit un refuge de calme, de foi, d'unité. Que ta présence habite chaque pièce. Que les murs ne soient pas seulement des protections physiques, mais aussi des remparts spirituels contre toute influence maléfique. Et concernant le travail, Seigneur, je te remets maintenant ce que je fais de mes mains, les projets, les tâches, les responsabilités, les défis, qu'ils soient déjà connus ou encore à découvrir. Donne-moi de la concentration, Seigneur. Donne-moi de l'excellence. Donne-moi du discernement pour savoir quoi faire, quand le faire et comment le faire. Délivre-moi de la vanité professionnelle. Délivre-moi des comparaisons silencieuses. Délivre-moi de la peur de l'échec et de l'angoisse du regard des autres. Donne-moi la sagesse de travailler comme pour le Seigneur et non pour les hommes. Que je ne fasse pas seulement, mais que je bâtisse. Que mon travail reflète l'intégrité, le soin, la vérité. Et s'il y a aujourd'hui des conflits, donne-moi la maturité pour ne pas agir sous l'impulsion. Donne-moi des paroles pleines de grâce. Donne-moi la patience d'écouter, le courage de m'affirmer et l'humilité de reconnaître mes torts. S'il y a aujourd'hui des décisions importantes, Seigneur, je t'en prie, guide-moi avec clarté. Je ne veux pas suivre des chemins qui paraissent bons à mes yeux, mais qui mènent à la perdition. Proverbe chapitre 14, verset 12. Je ne veux pas m'appuyer sur ma compréhension limitée. Je veux entendre ta voix, même si elle contredit mes émotions. S'il le faut, ferme des portes, Seigneur, même celles que je désire ardemment, et n'ouvre que celles qui portent la paix de ton esprit. Que les décisions de cette journée soient dirigées par ta sagesse, non par l'urgence, ni la pression, ni la peur, ni l'opinion des autres. Donne-moi le courage de dire non lorsque cela est nécessaire. Donne-moi l'audace de dire oui lorsque la foi m'y pousse. Et donne-moi le discernement pour savoir faire la différence entre audace et imprudence. Seigneur, dans ce monde bruyant, où tant de voix s'élèvent, où tant de conseils se contredisent, je te demande, sois la voix la plus forte en moi, sois le conseil qui fait taire tous les autres, sois la boussole qui pointe vers le ciel quand je suis perdu dans les doutes, sois la main qui me retient si je vais trop vite, et le souffle qui me pousse si la peur m'arrête. Aujourd'hui, Seigneur, je ne veux pas simplement être productif, je veux être sage. Je ne veux pas seulement accomplir des tâches, je veux bâtir quelque chose qui glorifie ton nom. Je ne veux pas juste faire ce qu'on attend de moi, je veux faire ce que toi, tu attends de moi. Guide-moi dans chaque détail, dans la manière dont je traite mes collègues, dans l'usage que je fais de mon temps, dans l'éthique de mes décisions, dans la volonté avec laquelle j'embrasse les défis. Et quand mon énergie faiblira, sois ma force. Quand mon esprit sera fatigué, sois mon repos. Quand ma motivation s'éteindra, sois ma raison. Quand le doute frappera, sois ma conviction. Aide-moi, Seigneur, à garder mon âme centrée, même quand la journée cherche à me disperser. Aide-moi à me souvenir, entre deux tâches, entre deux messages, entre deux réunions, que mon identité ne réside pas dans ce que je fais, mais dans qui je suis en toi. Aide-moi à ne pas perdre mon essence en poursuivant l'efficacité. Et surtout, aide-moi à demeurer ferme en toi, même si le monde autour de moi s'effondre. S'il y a de mauvaises nouvelles,
donne-moi ta paix. S'il y a des frustrations, donne-moi ta résilience. S'il y a des attaques, donne-moi ta douceur. S'il y a des injustices, console-moi en me rappelant que tu es mon juste juge. Et quand tout semblera hors de contrôle, fais-moi me souvenir, tu es au contrôle. Car l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Car ta houlette et ton bâton me rassurent. Car tu me conduis dans les sentiers de la justice à cause de ton nom. Et même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Aujourd'hui, Père, je t'offre chaque recoin de mon être. Mon esprit pour penser avec sagesse. Mes paroles pour être sel et lumière. Mon regard pour voir comme toi tu vois. Mes mains pour toucher avec compassion. Mes pieds pour marcher dans la droiture. Mon cœur pour rester sensible, brisé, solide. Bénis, Seigneur, chaque lieu où je poserai mes pieds. Que j'apporte la paix là où règne le conflit. Que j'apporte l'espérance là où habite la tristesse. Que j'apporte la lumière là où règne l'obscurité. Et que ma simple présence porte ton essence, même si je ne prononce aucun mot. Revêt-moi, Seigneur, de l'armure de la foi. Ceins mes reins de vérité. Chausse mes pieds de la préparation de l'évangile de paix. Place sur moi le casque du salut. Donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre tous les traits enflammés du malin. Et donne-moi l'épée de l'esprit, qui est ta parole, vivante, tranchante, éternelle. Avec tout cela, Seigneur, que je ne fasse pas que survivre à cette journée, mais que je la vive pour te glorifier. Que je sois une réponse pour quelqu'un. Que je sois une consolation pour quelqu'un. Que je sois un reflet de ton caractère, malgré mes imperfections. Car si tu me guides, je n'aurai pas peur. Si tu me protèges, je me reposerai. Si tu m'instruis, je ne me perdrai pas. Et si tu es avec moi, tout prendra un sens. Conduis-moi, ô Dieu, protège-moi, dirige-moi avec sagesse, et qu'à la fin de cette journée, je puisse reposer ma tête en paix, sachant que j'ai marché avec toi, et que cela m'a suffi. Au nom de Jésus, mon Maître, mon Guide, mon refuge. Amen. Seigneur, en ce nouveau matin, après t'avoir remercié, après m'être repenti, après t'avoir supplié pour ta direction et ta protection, je viens maintenant me présenter devant toi avec un cœur rempli d'un besoin aussi humain que sacré, la foi. La foi, Seigneur, car je ne vois pas toujours ton agir. Je ne comprends pas toujours ton silence. Il y a des jours où ce que je ressens ne correspond pas à ce que je crois. Mais c'est précisément dans ces moments-là, quand les vents sont contraires, quand le chemin est obscur, quand le sol semble se dérober, que j'ai le plus besoin de cette flamme vivante qu'on appelle foi. Je ne parle pas ici d'une foi de mots, d'une foi proclamée avec aisance quand tout va bien. Je parle d'une foi qui tremble, mais qui tient bon. Une foi qui pleure, mais qui persévère. Une foi qui se réfugie dans tes promesses pendant que la tempête gronde. Une foi qui choisit de croire même quand le cœur saigne. Toi-même, Jésus, tu nous as avertis. Dans le monde, vous aurez des tribulations. Jean 16, 33. Et oui, elles sont venues. Elles viennent encore. Parfois sous forme de pertes inattendues. Parfois comme des douleurs intérieures que personne ne voit. Parfois comme une pression écrasante. D'autres fois comme des attentes interminables. Des jours, des mois, des années. Mais tu as aussi dit, prenez courage, j'ai vaincu le monde. Et c'est là-dessus que je m'appuie maintenant. Pas sur les circonstances, mais sur toi. Pas sur ce que mes yeux voient, mais sur ce que ta parole me promet. Pas sur les rapports des hommes, mais sur tes promesses éternelles qui ne faillent jamais. Seigneur, tu connais chaque larme que je porte en moi. Tu vois celles qui tombent en silence, dans l'obscurité de ma chambre, loin des regards, quand plus personne ne comprend, quand même moi je ne sais plus mettre de mots sur ce que je ressens. Tu vois les combats intérieurs que je mène, ces guerres invisibles entre la peur et la foi, entre le doute et l'espérance, entre le désir d'abandonner et la décision de continuer.
Et c'est pourquoi, aujourd'hui, en pleine conscience, je déclare, je choisis de continuer. Je choisis de faire confiance. Je choisis de croire que rien de ce que je traverse n'est plus grand que ton amour pour moi. Même si la journée est lourde, je te fais confiance. Même si la réponse tarde, j'attends. Même si je marche dans des vallées sombres, je poursuis ma route. Car je sais que tu es avec moi. Je ne veux pas t'adorer seulement quand tout va bien. Je veux apprendre à te louer quand tout semble aller de travers. Quand tes promesses ne se sont pas encore accomplies. Quand mes prières paraissent se perdre dans le vide. Quand le miracle ne s'est pas encore manifesté. Car je crois, Seigneur, que ta fidélité ne dépend pas de mes émotions. Elle est constante, elle est ferme, elle est éternelle. Ta parole me dit que le juste connaît bien des détresses, mais l'Éternel l'en délivre de toutes. Psaume 34, 19. Et même si je ne sais pas comment ni quand, je crois en cette délivrance. Peut-être que ce ne sera pas comme je l'espérais. Peut-être pas au moment que je désire, mais ce sera au moment parfait, celui qui glorifie le plus ton dessein. Seigneur, quand les nouvelles seront dures, que ta paix soit mon bouclier. Quand les diagnostics seront effrayants, que ta présence soit mon refuge. Quand les portes se fermeront, que je me souvienne que tu es celui qui détient la clé de David, celui qui ouvre et nul ne ferme, qui ferme et nul n'ouvre. Apocalypse 3:7. Tu es celui qui transforme le désert en jardin, qui fait jaillir l'eau du rocher, qui ouvre un chemin à travers la mer. Tu es celui qui était avec les trois dans la fournaise ardente, et le feu ne les a pas consumés. Tu es celui qui a fermé la gueule des lions par amour pour Daniel. Tu es celui qui a transformé la croix, symbole de mort, en emblème de victoire. Et c'est ce Dieu que je sers, c'est ce Dieu que j'invoque, c'est en ce Dieu que je me confie, même quand tout autour de moi semble s'effondrer. Même si tout me crie de m'arrêter, je continue. Même si je me sens faible, je m'appuie sur ta force. Car ta parole dit que ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 aux Corinthiens 12:9. Et si c'est vrai, alors que ma faiblesse soit l'autel où ta gloire se manifeste. Je ne veux pas faire semblant d'être fort, Seigneur. Je veux être vrai. Et dans ma vérité, il y a des douleurs, des luttes, des inquiétudes. Mais il y a aussi la foi. Une foi qui ne repose pas sur ce que je vois, mais sur ce que tu as promis. Et tu as promis d'être avec moi jusqu'à la fin, Matthieu 28:20. Tu as promis que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment, Romains 8:28. Tu as promis de renouveler la force de ceux qui espèrent en toi, Ésaïe 40:31. Tu as promis d'essuyer toute larme de nos yeux, Apocalypse 21:4. Et c'est sur ces promesses que je fonde mon cœur aujourd'hui. Même si je suis fatigué, j'espère en toi. Même si je suis abattu, je me repose en toi. Même si je suis blessé, je suis guéri en toi. Car tu ne m'as pas appelé à vivre dans la défaite, mais dans la victoire. Et cette victoire ne se mesure pas par ce que l'on voit, mais par ce que l'âme sait, qu'en Christ, nous sommes plus que vainqueurs. Romains 8:37. Aujourd'hui, je rejette la voie de la défaite. Je rejette l'esprit de découragement. Je rejette les mensonges qui me disent qu'il n'y a plus d'issue, plus de solution, plus d'espérance. Car l'espérance n'est pas morte. L'espérance a un nom, et ce nom est Jésus. Jésus qui a vaincu la mort. Jésus qui a déchiré le voile. Jésus qui est descendu dans l'abîme et en est remonté avec les clés de la vie entre ses mains. Jésus qui m'appelle par mon nom, qui intercède pour moi, qui me soutient quand mes jambes chancellent. Aujourd'hui, Seigneur, je m'attache à cette espérance comme à une ancre pour mon âme, Hébreux 6:19, qui me garde ferme, même dans les vents violents, qui me relie à un amour immuable, même quand tout autour de moi change. Et cet amour est ma sécurité. Cet amour est ce qui me soutient quand tout le reste faillit. Car je sais que rien ne peut me séparer de cet amour, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les démons.
ni le présent, ni l'avenir, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature. Rien ne pourra me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8, 38 à 39. Et c'est pourquoi, aujourd'hui, je respire profondément, je relève la tête, je marche avec foi, parce que je ne suis pas seul, parce que je ne suis pas abandonné, parce que je ne suis pas perdu. Je suis dans tes mains, fondé sur tes promesses, soutenu par ton amour, gardé par ta fidélité. Et même s'il me reste des combats à mener, je n'ai pas peur, car celui qui a commencé en moi cette bonne œuvre l'amènera à son accomplissement. Philippiens 1:6. Au nom de Jésus, le Christ vivant, mon Rédempteur, mon espérance éternelle. Amen. Seigneur, je termine maintenant cette prière comme on conclut une conversation avec quelqu'un qu'on aime profondément. Mon cœur est plein, plein de paix, plein d'espérance, plein de ta présence, plein de la certitude que tu m'as entendu, accueilli, visité. Et avant toute autre chose, je veux te dire merci, encore une fois. Mais cette fois avec plus de profondeur, plus de conscience, plus d'abandon. Merci, Seigneur, pour ce matin de communion avec toi. Merci pour chaque mot murmuré entre les larmes, pour chaque silence de ta part qui, malgré tout, m'a parlé, pour chaque souvenir de promesse qui a rallumé ma foi, pour chaque vérité de toi qui a fait taire les mensonges de la peur. Merci de m'avoir accueilli, avec tout ce que je suis, tout ce que je dois encore devenir, avec mes parties belles et mes parties brisées, avec mes rêves vivants et mes morceaux encore douloureux. Tu m'acceptes tout entier, et cela, Seigneur, c'est un miracle. C'est pourquoi, avec ce cœur rempli de révérence et de confiance, je te consacre entièrement ce jour. Que pas une seule heure de ce jour ne soit hors de ton règne. Que pas une seule pensée ne se forme loin de ta volonté. Que pas un seul geste ne se répète en dehors de ton dessein. Je consacre maintenant, devant ton autel invisible, chaque aspect de ma vie. Je consacre mon corps pour qu'il te serve, mes yeux pour qu'ils contemplent ce qui est pur, mes oreilles pour qu'elles s'ouvrent uniquement à ta vérité, ma bouche pour qu'elle dise seulement ce qui édifie, mes mains pour qu'elles bénissent et non pour qu'elles détruisent, mes pieds pour qu'ils marchent uniquement dans la direction que tu indiques. Je te consacre aussi, Seigneur, mes pensées, qu'elles soient captives de Christ, qu'elles ne se perdent pas dans des spéculations inutiles, qu'elles ne soient pas enchaînées au passé ni troublées par l'avenir, qu'elles restent aujourd'hui fixées sur ce qui est bon, juste, aimable, vrai. Philippiens 4:8. Je te consacre mon agenda, chaque tâche, chaque rencontre, chaque parole échangée, chaque message envoyé, chaque silence choisi. Que rien en ce jour ne soit vécu sans intention, sans amour, sans ta marque. Je te consacre, Seigneur, les relations qui font partie de mon histoire. Fais mûrir les liens sains, guéris les relations blessées, éloigne celles qui corrompent mon âme et fortifie les liens qui te glorifient. Je consacre aussi mes rêves, pas ceux qui mènent à la gloire personnelle, mais ceux qui naissent de ton cœur. Donne-moi de discerner entre ambition et appel, entre volonté propre et mission divine. Et si ce que je désire ne te glorifie pas encore, alors je renonce. Car plus important que de réaliser mes projets, c'est de demeurer au centre de ta volonté. Transforme-moi, Seigneur. Encore une fois, plus profondément, plus radicalement. Transforme mes intentions, mes désirs, mes habitudes, mes chemins. Car je ne veux pas seulement changer un peu, je veux être façonné par toi jusqu'au bout, jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien en moi qui résiste à ton toucher. Ne permets pas, Seigneur, que je me satisfasse d'une spiritualité superficielle. Ne me laisse pas m'illusionner par les apparences. Ne permets pas que je réduise ton évangile à ce qui m'est confortable. Détruis si c'est nécessaire.
Ébranle si c'est indispensable. Mais ne me laisse pas rester le même. Donne-moi la faim de ce qui vient d'en haut, la soif de ta présence, la simplicité pour obéir, la discipline pour persévérer, la patience pour attendre, la foi pour avancer, l'humilité pour revenir sur mes pas, si besoin, et le courage pour continuer, même quand tout autour semble s'opposer. Aujourd'hui, Seigneur, je ne te demande pas seulement des protections, je te demande plus de présence. Je ne te demande pas seulement des résultats, je te demande plus de révélations. Je ne te demande pas seulement des victoires extérieures, je te demande des victoires intérieures. Je veux me vaincre moi-même, Seigneur. Vaincre l'orgueil qui s'entête, vaincre la peur qui paralyse, vaincre le manque qui détourne, vaincre la précipitation qui écrase ta voix, vaincre le doute qui tente d'étouffer ma foi. Aujourd'hui, je déclare, je ne veux pas vivre guidé par des émotions instables. Je veux être conduit par la vérité éternelle. Je ne veux pas être comme les vagues qui s'agitent au moindre vent. Je veux être comme un arbre planté près des eaux, avec des racines profondes, des feuilles qui ne flétrissent pas, des fruits qui durent. Psaume 1. Même si la journée est difficile, que mon cœur reste en paix. Même si les vents soufflent, que mes pieds ne quittent pas ton sol. Même si les circonstances crient, que ta voix reste la plus forte en moi. Et si, à un moment donné au cours de cette journée, j'oublie tout ce que nous avons vécu ici dans cette prière, si je me disperse, si je me perds de toi un instant, ramène-moi, avec douceur, avec fermeté, avec amour, car maintenant j'ai compris que plus important que de commencer la journée avec toi, c'est d'y demeurer. J'ai besoin de marcher avec toi dans chaque petite décision. J'ai besoin d'entendre ta voix au milieu du chaos. J'ai besoin de m'arrêter parfois, au beau milieu de l'agitation, juste pour respirer profondément et me souvenir, je suis à toi et tu es avec moi. Père, aujourd'hui je t'aime, et pas seulement avec des mots, mais avec mon abandon. Avec mon choix de te suivre même sans garantie. Avec mon oui qui continue de résonner, même quand la foi est mise à l'épreuve. Et je sais que ton amour pour moi est encore plus grand. C'est un amour qui ne change pas quand je faillis. C'est un amour qui ne se lasse pas quand je répète les mêmes prières. C'est un amour qui me poursuit même quand je m'éloigne. Cet amour est ma sécurité, mon rocher, mon refuge, ma raison d'avancer. C'est à cause de cet amour, et uniquement à cause de lui, que je peux vivre ce jour dans la paix. C'est pourquoi, avec tout ce que j'ai et tout ce que je suis, je te consacre ce jour. Avec foi, avec révérence, avec confiance. Reçois, Seigneur, mon temps, mes talents, mon énergie, ma sensibilité, mon esprit, ma voix, mon silence, mon tout. Reçois ma vie, encore une fois, et s'il me faut recommencer cela chaque jour, qu'il en soit ainsi. Car il n'y a pas de meilleure manière de vivre que de t'être entièrement abandonné. Je conclus maintenant cette prière avec un cœur fortifié, avec une âme en paix, avec un esprit nourri, et je déclare avec conviction, c'est ici le jour que l'Éternel a fait. En lui je me réjouirai, en lui je me confierai, en lui je demeurerai. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon Roi, mon soutien. Amen. Seigneur mon Dieu, aujourd'hui après m'être présenté devant toi avec gratitude, repentir, supplication et consécration, je reviens à toi avec le cœur grand ouvert, non pas pour parler de moi, mais pour parler des autres. Car un cri monte en moi, Seigneur, un cri que je ne peux retenir, un fardeau doux et sacré que ton esprit dépose sur ma poitrine. Intercéder pour ceux qui ont un besoin urgent de toi. En ce matin d'abandon, je lève ma voix pour chaque âme affligée, pour chaque cœur blessé, pour chaque vie qui se trouve dans la vallée de la douleur, du doute, de la peur ou des ténèbres. Seigneur, regarde les nécessiteux, ceux qui se sont réveillés sans savoir comment ils vont survivre à cette journée, ceux qui n'ont pas de pain sur la table,
ni de toi au-dessus de leur tête. Ceux qui ont perdu leur travail et ne savent plus où trouver l'espérance. Ceux qui errent dans les rues avec le regard vide mais l'âme en détresse, criant en silence pour un sens. Ceux qui vivent invisibles aux yeux du monde mais précieux aux yeux du Père. Père, visite ceux qui sont dans les caniveaux, dans les refuges, dans les hôpitaux, dans les prisons, dans les camps de réfugiés, dans les ruelles sombres des villes, dans les foyers brisés par la violence, dans le silence d'une chambre sans réponse. Relève ceux qui sont tombés, soutiens les faibles, nourris les affamés, réchauffe ceux qui ont froid, à l'extérieur comme à l'intérieur. Que ton amour, Seigneur, atteigne ceux qui en ont le plus besoin, de façon si réelle, si tangible, si personnelle, qu'ils sachent qu'ils ne sont pas oubliés. Seigneur, je prie aussi pour les malades, pour ceux qui sont maintenant dans un lit d'hôpital, sans force pour parler, les yeux pleins de supplications, dans l'attente d'un miracle, pour ceux qui vivent avec des diagnostics cruels, pour ceux à qui l'on a dit qu'il n'y avait plus rien à faire, pour ceux qui luttent contre des douleurs chroniques, des maladies rares, des traitements lourds, des peurs silencieuses, pour ceux qui souffrent de troubles mentaux, cette dépression qui étouffe, cette anxiété qui paralyse, cette solitude qui ronge l'âme, cette confusion qui embrouille les pensées. Seigneur, tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Et je crois, d'une foi simple et profonde, que tu guéris encore, tu touches encore, tu restaures encore. Tu ressuscites encore l'espérance. Ta parole nous dit que Jésus, voyant les foules malades, fut ému de compassion pour elles et les guérit. Matthieu chapitre 14, verset 14. Et je crois que ton cœur bat toujours de la même compassion. Alors visite maintenant chaque malade, Seigneur. Touche les corps, restaure les systèmes, renouvelle les organes, dissout les tumeurs, guérit les esprits, donne le sommeil à ceux qui ne dorment plus. Apporte la paix à ceux qui vivent dans le désespoir. Et si le miracle physique ne vient pas aujourd'hui, Seigneur, que vienne le miracle de la paix, que vienne la douce présence de ton esprit, apportant consolation et sens même au milieu de la douleur. Seigneur, je crie aussi pour les endeuillés, ceux qui se sont levés avec un vide immense dans la poitrine, ceux qui ont perdu un époux, une épouse, un enfant, un parent, un ami, et qui n'arrivent toujours pas à respirer sans pleurer, ceux qui n'ont pas eu le temps de dire adieu, ceux qui portent la culpabilité, la colère, la nostalgie, ceux qui sourient à l'extérieur, mais qui s'écroulent à l'intérieur. Père, serre dans tes bras ceux qui ont perdu un être cher. Ta parole dit, « Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. » Matthieu chapitre 5, verset 4. Accomplis cette promesse aujourd'hui, Seigneur. Embrasse les veuves, les orphelins, les parents qui ont enterré un enfant, les enfants qui se sentent seuls. Prends dans tes bras ceux qui pensent avoir tout perdu et montre-leur, avec tendresse, qu'il y a encore de la vie, qu'il y a encore des recommencements, qu'il y a encore l'éternité. Seigneur, j'intercède maintenant pour ceux qui ne te connaissent pas, pour ceux qui marchent dans la vie avec le cœur vide, essayant de remplir le vide avec ce qui ne peut jamais satisfaire. Pour ceux qui se moquent de la foi parce qu'ils ont été blessés par des religions sans amour. Pour ceux qui portent des traumatismes, des doutes, des rancunes contre Dieu et qui ignorent que tu es bien différent de l'image déformée qu'ils ont reçue. Je prie pour les sceptiques, pour les égarés, pour ceux qui ont entendu mais qui se sont éloignés, pour ceux qui n'ont jamais entendu et qui attendent encore que quelqu'un les atteigne. Jésus, ta croix a été dressée par amour pour tous, y compris pour eux. Ta grâce est assez grande pour atteindre le plus perdu des perdus. Alors je te supplie maintenant pour le salut des âmes, pour les fils prodigues encore au loin, pour les maris au cœur dur qui se moquent des prières de leurs épouses, pour les épouses qui n'ont plus la force de prier, mais qui soupirent en silence, pour les adolescents confus, exposés, vulnérables, pour les jeunes qui s'autodétruisent à travers les vices, les relations vides, ou en cherchant leur identité dans de faux refuges. Seigneur, sauve, sauve par ta grâce, envoie des gens, lève des voix, utilise des rêves, des visions, des rencontres inattendues, touche les cœurs, brise les résistances,
Fais fondre les murailles, fais taire les arguments, restaure la foi. Que chacun d'eux ait une rencontre réelle avec toi, non pas avec une religion, non pas avec des dogmes, non pas avec des rituels, mais avec le Jésus vivant, avec l'amour qui transforme, avec la vérité qui libère. Je prie pour ceux qui pensent mettre fin à leur vie. Ceux qui ont déjà écrit leur lettre d'adieu, planifié la fin, et qui croient que personne ne pleurerait leur absence. Seigneur, visite chacun d'eux maintenant. Interromps le cycle du désespoir. Fais couler une goutte d'espérance. Montre-leur qu'il y a encore un lendemain. Parle-leur, comme toi seul sais le faire. Et si c'est possible, Seigneur, utilise même cette prière pour les atteindre. Seigneur, je prie pour les leaders spirituels épuisés, les pasteurs, les missionnaires, les évangélistes, les conseillers, tous ceux qui ont tant donné et qui maintenant se sentent vides. Visite-les avec un renouveau, un nouveau souffle, un véritable repos. Je prie pour ceux qui vivent dans des nations en guerre, pour ceux qui subissent la persécution à cause de ton nom, pour les chrétiens cachés, les martyrs invisibles, ceux qui adorent en secret. Fortifie-les, protège-les, honore leur fidélité, donne-leur de l'audace, de l'amour et de la sagesse. Seigneur, je prie pour les nations, pour les gouvernants, pour les juges, pour ceux qui ont le pouvoir de décider du sort des vies. Touche leur cœur, démolis les structures de corruption, d'injustice, d'oppression. Lève des hommes et des femmes qui te craignent, qu'ils soient lumière là où règne l'obscurité. Et enfin, Père, je prie pour chaque personne qui entendra cette prière, que ce ne soit pas simplement touchant, mais transformant, que ce ne soit pas juste ressenti, mais vécu, que cette prière marque un tournant, que des vies soient restaurées, que des larmes soient essuyées, que des cœurs s'éveillent, que des maladies reculent, que des chaînes spirituelles soient brisées, que ton royaume avance, et que le nom de Jésus soit glorifié dans chaque vie que ce cri aura touché. Je crois, Seigneur, et c'est pourquoi je prie. Parce que je sais que tu entends, parce que je sais qu'il y a encore de l'espérance, parce que je sais qu'il n'existe personne trop loin pour ton amour, et parce que je sais que ta miséricorde est encore nouvelle, aujourd'hui. Au nom de Jésus, mon intercesseur éternel, mon sauveur, mon rédempteur. Amen. Seigneur mon Dieu, aujourd'hui, je ne viens pas devant toi pour demander, ni pour confesser, ni pour implorer. Aujourd'hui, je viens simplement pour te louer pour ce que tu es, te louer pour ce que tu as fait, te louer pour les œuvres que je contemple de mes yeux, de mon âme et de l'esprit que toi-même tu as soufflé en moi. Car il y a des jours, Seigneur, où l'âme a besoin de chanter avant même de parler. Et aujourd'hui est l'un de ces jours. Aujourd'hui, plus que jamais, mon cœur s'incline avec révérence devant ta création, devant le ciel qui couvre la terre comme un manteau, devant le soleil qui se lève avec fidélité, sans jamais manquer un seul matin, devant le vent qui souffle, que nul ne voit, mais que tous ressentent, devant la pluie qui descend comme une bénédiction silencieuse sur les champs assoiffés, devant la mer qui rugit avec puissance, mais obéit à la limite que tu as tracée de ta propre parole, devant les montagnes qui se dressent comme des monuments de ta gloire, pointant vers le ciel comme des doigts éternels nous rappelant qu'il y a quelque chose au-dessus, de plus grand, de plus haut. Aujourd'hui, Seigneur, je contemple. Et dans cette contemplation, j'adore. Chaque détail de la création me révèle quelque chose de toi. La précision des cycles, l'harmonie entre les éléments, la sagesse qui soutient les saisons. Le soin qui revêt les lys d'une beauté que même Salomon n'a jamais connue. Matthieu 6, 29. La perfection avec laquelle chaque feuille tombe au moment exact, avec laquelle chaque fleur éclot à l'heure fixée, avec laquelle chaque être vivant accomplit sa mission sans qu'on ait à le lui rappeler. La nature prêche des sermons silencieux chaque jour, Seigneur, et je les entends. J'entends ton esprit me dire que tu es trop grand pour être contenu dans des formules, mais assez intime pour habiter en moi,
tu as créé les galaxies, mais aussi le cheveu qui repose aujourd'hui sur mon oreiller. Tu as fait le cosmos, mais aussi le son du rire d'un enfant. Tu as dessiné les constellations, et pourtant, tu as façonné les empreintes digitales uniques de chaque être humain. Tu es le Dieu de l'immensité, et en même temps, le Dieu des détails. Et comment ne pas te louer, Seigneur? Comment ne pas te rendre honneur, si même les étoiles proclament ta gloire, si les cieux racontent l'œuvre de tes mains? Psaume 19:1. Aujourd'hui, je regarde la création et je me souviens que ton soin est présent en toutes choses. Dans la cadence avec laquelle coule la rivière, dans la musique que le vent compose entre les feuilles, dans la chaleur que le soleil distribue généreusement, sans faire de distinction entre les bons et les méchants, dans le calme de la nuit qui nous invite au repos, dans l'aurore qui nous réveille par la lumière, même si nous nous sommes endormis dans l'obscurité. Tout parle de toi, Seigneur. Et ma louange aujourd'hui se joint à celle des oiseaux qui chantent sans microphone, des arbres qui dansent sans être vus, du ciel qui se vêt de teintes que même les meilleurs artistes ne sauraient reproduire, des chants qui s'inclinent au vent comme s'ils priaient en silence, des animaux qui vivent dans l'obéissance aux instincts que toi-même tu leur as donnés, de tout ce qui respire et qui, comme le dit ta parole, doit te louer. Psaume 156. Aujourd'hui, Seigneur, je te loue aussi pour les œuvres que nul ne voit, mais qui soutiennent mes jours, pour l'air qui entre dans mes poumons sans effort, pour le cœur qui bat depuis le sein maternel, sans que j'aie à lui ordonner, pour la digestion silencieuse, pour l'équilibre de l'esprit, pour l'immunité invisible, pour les milliers de fonctions que mon corps accomplit sans que je m'en rende compte. Tout cela, Seigneur, est ton œuvre, une ingénierie divine, l'art du Créateur. Je te loue, Seigneur, pour les coïncidences que seul le ciel peut orchestrer, pour les réponses qui arrivent alors que je n'espérais plus rien, pour les délivrances dont je n'ai même pas su que j'avais besoin, pour les portes qui se sont fermées et que j'ai compris plus tard être des pièges déguisés, pour les rencontres qui semblaient hasardeuses mais que tu avais fixées, pour les noms qui m'ont blessé mais m'ont protégé, pour les retards qui m'ont appris à attendre, pour les pertes qui m'ont appris ce qui a vraiment de la valeur, pour les nuits où j'ai pleuré et où tu étais là, tout du long, même en silence. Je te loue, Seigneur, pour les bénédictions que le monde méprise, mais qui ont une grande valeur aux cieux, la paix qui ne dépend pas des circonstances, la joie qui jaillit sans raison apparente, ta présence qui m'enveloppe lorsque tous les bras s'éloignent, la certitude que, même lorsque tout s'écroule, tu restes inébranlable. Tu es Dieu, et cela me suffit. Je te loue aussi pour tout ce que tu as créé en moi, pour la sensibilité qui me permet d'entendre ta voix dans le silence, pour la larme qui coule lorsque ton esprit me visite, pour la foi qui grandit même dans l'obscurité, pour l'amour qui naît en moi quand je contemple ta grâce, pour chaque don, chaque talent, chaque partie de mon histoire que tu as écrite avec dessein, même pour les cicatrices que je porte, car elles sont les preuves que tu étais avec moi dans toutes les batailles. Père, aujourd'hui mon âme t'exalte. Elle t'élève au-dessus des problèmes, au-dessus des mauvaises nouvelles, au-dessus des statistiques, au-dessus des diagnostics, au-dessus de mes propres fautes, car tu es plus grand, toujours plus grand. Tu es le Créateur et le soutien de toutes choses, celui qui était, qui est et qui vient, l'alpha et l'oméga, celui qui, avant le temps, était déjà Dieu, celui qui soutient tout par la parole de sa puissance. Hébreux 1:3. Et malgré tout cela, tu prends soin de moi, un simple être humain, comme si j'étais unique. Aujourd'hui, Seigneur, je te loue sans retenue. Non avec une adoration mécanique, ni avec des mots appris par cœur, mais avec un cœur nu, avec une âme soumise, avec un esprit en révérence. Que ma louange monte comme un encens agréable à ton trône. Qu'elle ne soit pas du bruit, mais une mélodie. Qu'elle ne soit pas une performance, mais une vérité.
qu'elle ne soit pas seulement un son, mais un abandon. Et si jamais ma voix ne parvient pas jusqu'au ciel, que mon cœur y arrive. Que mes pensées s'élèvent au-dessus de la hâte de ce monde et s'asseyent dans les lieux célestes. Que mon adoration te touche, qu'elle jaillisse d'un amour authentique, d'une foi imparfaite, mais sincère, d'un cœur qui, bien que petit, reconnaît la grandeur de ton être. Tu es Dieu, et je suis à toi, et cela me suffit pour te louer toute ma vie. Que mes jours, Seigneur, soient un hymne, que mes pas soient un psaume, que mes choix soient une poésie, que toute ma vie soit un autel. Car tu le mérites, tu l'as toujours mérité, tu le mériteras toujours. Tout honneur, toute gloire, toute adoration, d'éternité en éternité. Au nom de Jésus, le Fils qui t'a aussi loué, le Verbe fait chair, le premier-né de la création, le Seigneur de la beauté, de la lumière et de la grâce. Amen. Seigneur mon Dieu, après t'avoir loué pour tes œuvres grandioses, après m'être incliné devant ta création et m'être abandonné dans l'adoration, je reviens maintenant avec un cri qui naît des profondeurs de mon être. Fortifie-moi, fortifie mon esprit, Seigneur. Fortifie ce qui est à l'intérieur, fortifie ce qui ne se voit pas. Car je sais que, peu importe l'apparence extérieure, c'est l'homme intérieur qui doit tenir bon. C'est le cœur qui doit rester ferme. C'est l'âme qui doit être ancrée. Aujourd'hui, Père, la journée commence à peine, mais je sais déjà que les provocations viendront, que des distractions tenteront de me détourner, que des tentations viendront murmurer des propositions, que des batailles invisibles chercheront à affaiblir ma foi. C'est pourquoi je ne peux pas avancer en me reposant uniquement sur ma bonne volonté, ni sur ma discipline, ni sur mon savoir, ni sur mes expériences passées, car tout cela est bien trop fragile. J'ai besoin de ta force, la force qui vient d'en haut, la force qui vient de l'esprit, la force qui ne dépend pas de moi, mais qui s'accomplit dans ma faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Seigneur, aujourd'hui, je t'en supplie, revêt-moi de ta puissance. Couvre-moi de l'armure spirituelle que Paul a décrite. Je veux, dans la foi, revêtir chaque pièce, non pas comme une théorie, mais comme une réalité vivante qui me protège. Le casque du salut, pour garder mes pensées des mensonges. La cuirasse de la justice, pour protéger mon cœur de la culpabilité et de la corruption. La ceinture de la vérité, pour me maintenir ferme lorsque le mensonge voudra me séduire. Les chaussures du zèle pour l'évangile de paix, pour marcher avec but, où que j'aille. Le bouclier de la foi, pour éteindre les flèches enflammées de l'ennemi. Et l'épée de l'esprit, qui est ta parole vivante, efficace et tranchante, ma défense et ma nourriture. Aujourd'hui, Seigneur, je veux être prêt, non seulement pour supporter le jour, mais pour vaincre le mal par le bien, pour résister au péché sans céder, pour ne pas seulement éviter la chute, mais marcher avec intégrité. Père, garde mes yeux, que je ne me nourrisse pas d'images qui affaiblissent l'âme, que je ne me perde pas en comparaison sur les réseaux sociaux, que je ne consomme pas ce qui déshonore ton nom, même si cela semble anodin, que mes yeux soient purs. Garde mes oreilles, Seigneur, que je ne m'empoisonne pas avec des ragots, des critiques vaines, des musiques qui m'éloignent de toi, des paroles qui polluent, que mes oreilles soient sensibles à ton esprit. Garde mes lèvres. Éloigne de moi les murmures, éloigne l'ironie qui blesse, éloigne le mensonge déguisé, l'omission confortable, le jugement précipité. Que mes lèvres soient des sources de bénédiction, de guérison, de vérité. Garde mon cœur, car de lui viennent les sources de la vie. Proverbe 4, 23. Et c'est là, précisément là, que l'ennemi cherche à semer des graines de rancune, d'orgueil, de vanité, de découragement, de doute, d'incrédulité. Mais aujourd'hui, avec mon cœur exposé devant toi, je te prie, veille sur mon cœur, Seigneur. Souffle ton esprit sur lui, apaise les tempêtes intérieures, redresse ce qui s'est courbé,
émonde ce qui a poussé en excès, réchauffe ce qui s'est refroidi, et purifie ce qui s'est souillé. Garde mes pas, Seigneur, qu'ils ne me conduisent pas là où ta présence n'est pas, qu'ils n'empruntent pas des raccourcis, qu'ils ne s'écartent ni à droite ni à gauche, mais qu'ils restent sur le chemin étroit, même s'il est difficile, même s'il semble solitaire, même s'il coûte cher. Garde mes pensées, car avant que le péché ne soit action, il est intention. Avant que l'erreur ne soit visible, elle est nourrie dans l'esprit. Que mes pensées soient les tiennes, que mes dialogues intérieurs soient guéris, que mon esprit ne me sabote pas, ne me trahisse pas, ne me paralyse pas, que j'ai la pensée de Christ. 1 Corinthiens 2.16. Père, aujourd'hui, je choisis de te suivre, je choisis de t'honorer, je choisis d'obéir, même lorsque je ne comprends pas. Mais je sais que ce choix seul ne suffit pas. Alors fortifie ma volonté. Donne-moi de la fermeté lorsque le monde m'offrira la facilité. Donne-moi de la conviction lorsque mes amis se moqueront de ma foi. Donne-moi de l'audace lorsque la vérité sera impopulaire. Donne-moi de la fidélité même quand personne ne regarde. Donne-moi la crainte, non pas la peur, mais la révérence. Cette conscience sacrée que tu me vois, que tu es avec moi, et que ma vie doit refléter ton caractère. Préserve-moi du conformisme spirituel, de la foi tiède, de l'apathie, de la routine vide, de l'automatisme religieux, de l'habitude sans conscience. Rallume en moi, Seigneur, une sainte crainte, une révérence qui ne me laisse pas jouer avec le péché, qui ne me permette pas de négocier la vérité, qui ne tolère pas le relativisme qui corrompt l'intégrité. Aide-moi à me rappeler, dans chaque décision, chaque parole, chaque attitude, que je porte ton nom. Et si je le porte, que ce soit avec dignité, que je vive comme un ambassadeur de ton royaume, que je ne me contente pas de dire que je crois, mais que ma vie démontre à qui j'appartiens. Seigneur, donne-moi de la résistance. Résistance contre la fatigue spirituelle. Résistance contre la séduction des désirs. Résistance contre la distraction constante. Résistance contre l'orgueil déguisé en zèle. Résistance contre le péché camouflé en liberté. Résistance contre le doute travesti en intelligence. Que je reste fidèle jusqu'à la fin. Fidèle dans les petites choses. Fidèle dans les coulisses. Fidèle sans applaudissements. Fidèle quand tout décourage. Fidèle quand ton silence est la seule réponse. Car fidèle tu l'es, et je veux t'imiter. Aujourd'hui, Seigneur, je renouvelle mes vœux. Je renouvelle mon abandon. Je renouvelle mon engagement à vivre avec intégrité. Même si je suis critiqué, même si je perds des opportunités, même si je reste seul, même si je pleure, même si je tombe, mais que je me relève aussitôt, car tu me soutiens de ta main droite. Psaume 37, 24. Ne me permets pas de vendre mes principes pour du confort, ni de troquer mon âme contre l'approbation, ni de céder au plaisir passager et perdre ce qui est éternel. Donne-moi des racines, Seigneur, profondes, solides, inébranlables. Donne-moi une colonne spirituelle, une posture droite, un cœur pur, une âme éveillée et des yeux fixés sur toi. Et lorsque viendront les attaques, lorsque les flèches de l'ennemi seront lancées, lorsque le découragement frappera, lorsque la tentation semblera irrésistible, lorsque la voix du mensonge voudra m'attirer, que je me souvienne de celui qui est avec moi, de celui qui me garde, de celui qui me fortifie, de celui qui a déjà vaincu pour moi. Car celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, 4. Et si tu es avec moi, Seigneur, qui sera contre moi? C'est pourquoi je te rends grâce d'avance, car je sais que je ne marcherai pas seul, car je sais que ta grâce me suffit, et car je sais qu'à la fin de ce jour, si je reste debout, intègre, fidèle, ce sera uniquement parce que tu m'as soutenu. Toute la gloire te reviendra, toute la victoire sera tienne, toute la force viendra de toi.
et mon cœur, Seigneur, sera entier devant toi. Au nom de Jésus, mon exemple, mon Seigneur, mon Rédempteur. Amen. Seigneur, mon Dieu, en ce matin silencieux, alors que le soleil commence à peine à effleurer la terre et que les premiers signes de vie s'éveillent dehors, je viens à toi, comme je viens chaque jour, avec le cœur mis à nu. Mais aujourd'hui, je porte en moi une demande si intime, si profonde, qu'elle peine à se traduire en mots. Donne-moi ta paix et renouvelle en moi ta joie. Oui, Seigneur, c'est pour cela que je me prosterne en cette heure. Je ne viens pas chercher des réponses immédiates, ni de grands signes visibles. Je viens chercher ce que seul ton esprit peut produire. Une paix qui repose dans l'esprit et une joie qui fleurit dans l'âme, même au cœur des tribulations de la vie. Car j'ai compris, Père, que les biens ne donnent pas la paix, que les applaudissements ne nourrissent pas l'âme, que les projets les plus réussis ne comblent pas le vide intérieur, et que les conquêtes extérieures ne peuvent apaiser cette agitation qui, parfois, crie en moi. J'ai appris, souvent par la douleur, que le cœur de l'homme est un champ de batailles invisibles, que les plus grandes guerres ne se livrent pas dehors, mais dedans, dans les pensées qui ne se taisent pas, dans les souvenirs qui reviennent sans relâche, dans les culpabilités qui refusent de partir, dans les peurs qui volent le sommeil, dans les angoisses qui rongent l'âme. C'est pourquoi aujourd'hui, Seigneur, plus que des réponses, je te supplie pour la sérénité, cette paix qui ne dépend pas de la résolution du problème, cette paix qui demeure même lorsque les vagues ne sont pas encore calmées, cette paix qui, comme le dit ta parole, surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4, verset 7. Qui dépasse la logique, qui transcende la raison, qui fait taire le chaos, non parce qu'il s'est éteint, mais parce que ton esprit s'est manifesté. Père, il y a du bruit en moi, le bruit du passé qui résonne encore, le bruit du présent qui me déstabilise, le bruit du futur qui me menace d'incertitude. Mais aujourd'hui, je te demande, parle plus fort que tous ces bruits. Parle avec ta voix douce et paisible. Parle avec ton amour qui ne juge pas. Parle avec ta consolation qui n'exige aucune explication. Parle avec ton silence qui guérit. Parle et réchauffe-moi. Parle et ordonne à la mer en moi. Calme-toi. Seigneur, je ne veux plus vivre ballotté entre des sommets d'enthousiasme et des vallées de découragement. Je ne veux plus dépendre des circonstances pour ressentir la paix. Je ne veux plus être gouverné par ce qui se passe autour de moi. Je te supplie, donne-moi la paix du Christ, celle qu'il a promise, celle qu'il nous a laissée. Je vous donne ma paix, a dit ton Fils. Jean chapitre 14, verset 27. Et cette paix, Seigneur, n'est pas fragile comme celle du monde. Elle n'est pas conditionnée par l'absence de problème. Elle est ferme, stable, éternelle, car elle ne repose pas sur des choses. Elle est ancrée en toi. C'est pourquoi je te remets maintenant, une fois encore, mes peurs, mes pensées précipitées, mes angoisses jamais formulées, mes sentiments embrouillés, mes attentes déçues, mes blessures non guéries, mes vides sans nom. Prends tout, Seigneur. Je ne veux plus vivre accablé. Je ne veux plus porter des poids que ton amour m'a déjà invité à déposer sur toi. Première épître de Pierre, chapitre 5, verset 7. Aujourd'hui, je renonce au contrôle. Aujourd'hui, je te remets le gouvernail. Aujourd'hui, je me repose, non par faiblesse, mais par confiance, car je sais que tes voies sont plus hautes que les miennes. Ésaïe chapitre 55, verset 9. Car je sais que tes pensées sont meilleures que les miennes. Car je sais que tes soins sont constants, même quand je ne les perçois pas. Et dans cet abandon, Seigneur, je te demande aussi quelque chose de précieux. Restaure en moi la joie de ton salut. Oui, Seigneur, comme David l'a prié, je prie aussi. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit bien disposé me soutienne. Psaume 51, verset 12. Car il y a des moments où la foi subsiste, mais la joie a disparu. Des moments où je te cherche encore, mais le sourire de l'âme s'est éteint. Des moments où je continue à te servir, mais la légèreté s'est envolée. Des moments où l'obéissance demeure,
mais le plaisir de ta présence a été étouffé par les luttes du chemin. Alors, Seigneur, souffle aujourd'hui ton esprit sur moi et fais germer la joie. Pas une joie forcée qui masque les larmes, pas une joie superficielle qui nie la réalité, mais la vraie joie, celle qui naît de savoir que j'ai été pardonné, celle qui vient du souvenir que mon nom est inscrit dans le livre de vie, Luc chapitre 10 verset 20, celle qui fleurit même dans la disette, comme l'a proclamé Habacuc. Même si le figuier ne fleurit pas, moi, je me réjouirai en l'Éternel. Habacuc chapitre 3 versets 17 et 18. Oui, Père, apprends-moi à me réjouir en toi, même quand la journée est difficile, même quand les promesses ne se sont pas encore accomplies, même quand tout semble identique à l'extérieur. Que je puisse sourire de l'intérieur, que mon esprit danse, même si mes pieds sont fatigués, que mon cœur chante, même si la voix est faible. Donne-moi une joie qui ne dépend pas des réussites, une joie qui ne cherche pas la reconnaissance, une joie qui naît de la certitude que tu es avec moi, et cela me suffit. Et s'il y a des larmes aujourd'hui, qu'elles soient arrosées d'espérance, et s'il y a des lamentations, qu'elles ne fassent pas taire la louange. Et s'il y a de la douleur, qu'elle ne me vole pas la conviction que ta grâce me soutient encore. Seigneur, ne permets pas que je devienne prisonnier de l'humeur du jour, ni des humeurs des autres, ni des mauvaises nouvelles que le monde proclame. Que je sois ferme en toi, que je sois comme un arbre planté près des ruisseaux. Psaume 1, verset 3. Que même quand vient la chaleur, je ne craigne rien. Que même quand tout semble sec autour de moi, mes racines trouvent ton fleuve caché de joie. Donne-moi un cœur léger, même sous les responsabilités. Donne-moi une âme douce, même au milieu des pressions. Donne-moi un esprit généreux, même si le monde est égoïste. Donne-moi le contentement. Donne-moi la gratitude. Donne-moi des yeux qui voient la beauté dans les petites choses. Donne-moi la joie dans ta parole. Donne-moi du temps avec toi, non comme un devoir, mais comme un rendez-vous avec celui qui me connaît parfaitement. Et quand la tristesse voudra revenir, quand l'anxiété frappera à la porte de mon cœur, quand la frustration voudra m'envelopper comme une ombre, rappelle-moi, Saint-Esprit, que la joie du Seigneur est ma force, Néhémie chapitre 8, verset 10, et que cette force ne me manquera pas, ni aujourd'hui, ni demain, jamais, car tu es la source, tu es le rire qui triomphe des larmes, tu es le chant dans la vallée, tu es la lumière dans la chambre obscure de l'âme, tu es la présence qui chasse les fantômes intérieurs. C'est pourquoi, Seigneur, aujourd'hui, je me réjouis en toi, et je me dépose dans ta paix. Je te loue pour ton soin, je te glorifie pour ta fidélité, je t'adore pour ta bonté, et je me repose sous tes ailes, comme un enfant dans les bras de son Père. Ici, je peux respirer, ici, je peux sourire, ici, je peux me reposer, en toi, toi seul. Au nom de Jésus, Prince de la paix, source éternelle de joie, Seigneur qui guérit l'âme. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que le soleil a déjà effleuré les fenêtres de l'âme de ses premiers rayons, maintenant que je t'ai cherché dans l'adoration, la confession, la supplication, le silence et la gratitude, je termine cette prière comme on conclut une lettre, non pas par un adieu, mais par une mission. Car je sais, Père, que prier, ce n'est pas seulement trouver du réconfort, c'est recevoir un appel. Ta présence n'est pas une cachette où je fuis la vie. C'est un autel où je reçois les braises ardentes qui m'envoient vivre pour toi. Aujourd'hui, Seigneur, je me lève pour accomplir mon dessein. Et je déclare, avec toute la fermeté de ma foi, je veux vivre pour ta gloire. Pas seulement dans les instants sacrés, mais dans chaque détail de ma journée. Pas seulement avec de belles paroles, mais avec des actes qui honorent ton nom. Je veux être la réponse à la prière de Jésus lorsqu'il a dit « Que votre lumière